Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Вахрушева. Удмуртиын ужаз Россиысь герӟетъя министр Николай Никифоров. Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Александр Бречаловен ӵош соос Италмас каргуртэ вуылӥзы. Отын телемедициная кабинет усьтӥзы но нырысьсэ кардиоцентрысь эмчиен видео пыр консультация ортчытӥзы. Табере таӵе амалъя пӧртэм эмъяськонниосысь ӧнерчиосын герӟаськыны луонлык кылдӥз Италмасын. Нош огъя учконо ке, телемедицина шаерамы ог 10 ар талэсь азьло вуиз. Та сӧзнэт пыр ужало али 37 эмъяськонниосын. Вань ёрос больницаосысь врачъёс висисьёслы диагноз пуктон ласянь шугъяськытӥсь юанъёсынызы уж юлтошъёссылы вазиськыны быгато. Озьы ик эмэскеронъёс сярысь кенешыны но диагностика ортчытыны. Ар пумозь таӵе герӟетъёс эшшо 70 эмъяськонниосы кыскемын луозы. Нош вуоно арын 43. Ижкарысь калыкъёслэн эшъяськон юртазы «Бизнес-завод» форум ужаз. Кык нунал ӵоже ужась но али гинэ ас удыссэс радъясь ужбергатӥсьёс дышетскизы туала технологиос вылэ пыкиськыса. Дышетсконэз нуизы «Синергия» университетэн ӵош ужась тодмо ӧнерчиос, кудъёсыз ас ужзэс веразен ик радъязы ни. Та огъетэн огкыл гожтыны дэмлаз Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Александр Бречалов. Ужрадэ 260 ужбергатӥсьёс пыриськизы, тросэз интернет вотэс пыр форумез учкизы. Туала вакытэ ужбергатӥсьёслы трос амалъёсты, инструментъёсты уже кутыны луэ, озьы гинэ пайдаё ужаны луэ. Ӧнерчиос валэктӥзы, кызьы пӧртэм удысъёсын конкуренциез эскерыса-чакласа азинсконо. Ар пумозь та выллем дышетсконъёс пыр эшшо 1000 пала ас ужзэс нуисьёс потыны быгатозы на. Туннэ Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Александр Бречалов кивалтэм улсын терроризмлы пумит комиссилэн но оперативной штаблэн валче кенешонзы ортчиз. Кышкытлыкез палэнтон но утён — со вань улосчиосынымы валче ужмы, пусйиз Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь. Отчы пыриськисьёс вераськизы тодон-валан нуналэ но Кун Кенеше депутатъёсты быръёнъёс дыръя терактъёсты палэнтонъя ватсаса ужрадъёс чаклан сярысь. Дышетскон юртъёсты кышкытлыклэсь утёнэз кужмоятон сярысь кенешизы. Комиссилэн ёзчиосыз пусйизы, куара сётон интыосты троссэ школаосын радъяло. Алигес ортчытэм эскеронъёс дыръя трос тырмымтэос шараямын. Нырысетӥ куарусёнэ но, быръёнъёс дыръя но котькудмы сак луыны кулэ. Вазен быдэстоно ужзэс лэсьтыны быгатӥзы туэ Дэри ёросысь Якшур школаын. Хими кабинетысь выжзэс воштӥзы. Со 30 ар ӵоже выльдэмын ӧй вал ни. Котькуд ар Роспотребнадзорысь ӧнерчиос чурытэсь куронъёс пуктылӥзы. Туэ ёрос коньдэтысь 120 сюрс манет висъязы. Кабинетэ быдэсак выль линолеум вӧлдӥзы. Оштолэзе Роспотребнадзорысь ӧнерчиос школа классъёсысь ваньзэ ик выжъёссэ выльдыны куризы вал. Нош коньдон дышетсконниын ваньзэ воштыны ӧз шеды. Ас кужыменызы выж висъёссэс пытсазы вань покчи классъёсысь. Озьы ик выжзэ фанераен вӧлдӥзы актовой залысь. Али сое буяло, та нуналъёсы выж дась луоз. Куарусёнысен ини татын ритмикаен урокъёс радъяськозы. Милемлы туж трос вал сётэмын Роспотребнадзорен туэ уж. Почти ваньзэ ми лэсьтӥм, но кытчы кулэ вал уксё понны, созэ милемлы пока лэсьтыны ӧз луы. Малы ке шуоно, Роспотребнадзор гожтӥз предписание апреле, а уксё апрелёзь ини люкемын вал мукет школаос вискын. Мар лэсьтыны? Соин ик Наталья Геннадьевна шуиз: мае быгатӥськод, туэ лэсьты, мае ум быгатӥське лэсьтыны туэ, асьме марымен лэсьтом кайта. Школа автобусъёсты эскерон ужъёс йылпумъяськизы Удмуртиын. Берло куинь толэзь ӵоже ГИБДД-ысь инспекторъёс вань школаосысь автопаркъёсты ортчизы. 40-лэсь трос техника эскеремын. Школа автобусъёслы чурытэсь куронъёс пуктэмын: азяз но бераз нылпиосты нуллӥсь шуыса пусэз, урдэсказ «Дети» гожтэмез, нош вылтусъя соос одно ик ӵуж луыны кулэ. Со сяна, инспекторъёс эскеризы автобусъёсысь ГЛОНАСС GPS сӧзнэтсэ, тахографсэ. Озьы ик школа техникаын одно луыны кулэ быдэн кыкен аптечка но огнетушитель. ГИБДД-лэн эскеронъёсыз автобусъёслэсь бадӟымесь шекъёссэс ӧз шедьтэ, вань техника 1-тӥ куарусёнысен сюрес вылэ султоз. Луло кроликъёс но шур чорыгъёс гань-гань уло Балезино каргуртысь «Шунды» нимо нылпи садлэн азбараз. Шонергес ке верано, экопаркысь одӥгаз люкетаз. Экологилы сӥзем арез чакласа, визьнодасьёс, анай-атайёс, нылпи садын ужась ӧнерчиос гужем быд туж тунсыко уж лэсьтӥзы, экопарк кылдытӥзы. Табере пиналъёс кенер вамен гинэ потаса зэмос гурт азбаре вуо, метеостанциын куазез чаклало но тазалыко сюрес вылтӥ бызьылыса массаж лэсьто. Они живые! Кӧня шумпотон но паймон покчиослы, небыт пурыськомокъёсты адӟыса. Бадӟым группае ветлӥсь пиналъёс туннэ нырысьсэ экопарказы экскурсиен лыктӥзы. Кеньыр сьӧры пыремзы бере ик нылпиос песятайлэн азбараз шедизы. Татын ваньзэ киын кутылыны луэ. Пудоосты маялляны, колодчиысь ву ӝутыны, корка пушкы пырыса шутэтскыны. Нош ваньмызлэсь кужмо шумпотоно азбарын луло улӥсьёслы, кроликъёслы но шурчорыгъёслы. Открытием каре на, и милям ялам, каждый нунал мар ке но выльзэ-выльзэ усьтӥськомы, лэсьтӥськомы. Кутскимы тань гурт пудо-животъёс бордысен гинэ, собере азьланьтӥмы малпанмес, лэсьтӥмы тани экспериментальный уголок, шуом-а, мар-а, песочной часы лэсьтӥмы, метеостанция лэсьтӥмы, археологический уголок пиналъёслы. Нылпи садын удмурт кылэз дышето бере, азбарзэс но удмурт ӵемо карыны тыршизы. Табере гурт пудолы, азбарлы сӥзем занятиоссэс татын ортчытъялозы. Зэмос улонэз адӟыса, покчиос выль кылъёсты но капчиен дышетозы. Азьланяз бадӟым удмурт корка но пуктыны малпасько. Пушказ шуккем гурен пӧраськыны но мед луоз. Со история луоз ни, малы ке шуоно, али ведь ваньмыз гуръёсы вань ке но, со ваньмыз лэсьтэмын кирпичлэсь. А именно возьматоно нылпиослы, кызьы со лэсьтэмын, кызьы со, марлэсь со пӧрмемын шуыса. Экопарклэн азбарысьтыз юртъерез быдэсак анай-атайёс пуктӥзы. Гид но корка ӝутскизы Сергей Корепановлэн проектэзъя. Ужезлэсь кулэлыксэ валаса, шумпотыса, капчи мылкыдын лэсьтӥз. Желательно ваньмызлы возможно вал лэсьтыны. Хоть соос пото, адӟо ни, кин вал, скал, ыж, кыӵе, кызьы возизы хозяйствозэс алё дыръёсы, шуом ни-а, мар-а. Удмурт кылэз дышетон, вашкалаеныз тодматон, инкуазез гажан мылкыд пыӵатон ужпумъёсты быдэстэм сяна, экопарк покчиослэсь тазалыксэс юнматон бордын но ужа. Одӥгаз сэрегаз тазалыко сюрес лэсьтэмын. Покчиос гольык пыд ветло, кӧльы, луо, пу но векчи изъёс вылтӥ. Тазалыксэс но кыдато, йырвизьзэс но шутето. Детский сад новый, площади необходимо осваивать, для того, чтобы вот они не пустовали. Ну и, конечно, в связи с образовательной программой вся деятельность, все участки детского сада, они используются, конечно, по образовательному направлению. Интызы бадӟым ай, малпанъёссы трос. Вуоно арын малпасько кыр пӧйшуръёсын сэрегзэс лэсьтыны. Ольга Ардашева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Финн-угор писательёслэн 14-тӥ конгрессы йылпумъяськиз. Тодады вайто, конгресс ортчиз Эстониысь Тарту карын. Дуннелы тодмо писательёсын валче ужрадэ пыриськизы удмурт шаерысь ӧнерчиос но. Литературая критик Лариса Дмитриева, «Удмурт дунне» газетысь журналист Мария Векшина, история, кылъя но литература институтысь тодосчи Александр Егоров. Соос конгрессын дасям докладъёссэс лыдӟизы, ужъёссы сӥземын вал удмурт литературалэн азьвыл но туала сюресэзлы, финн-угор произведениосты удмурт кылэ берыктонлы. Конгрессэ пыриськисьёс паймизы, сыӵе мылокыдо вераськонэ пыриськизы, юанъёс сётъяллязы, поръёслэсь мон кылӥ, ми пе тодӥськом, удмуртъёс туж литература улонэ туж активной шуыса, мылокыдоесь, и соослэсь адӟем кароно шуыса, со валамон, сюлэм ик шуныт луиз сыӵе кылъёс кылэм бере, и соин ик милям, озьыен милям ужмы удмуртъёс пӧлын гинэ уг адӟиськы, сое адӟо мукет финно-угор калыкъёс но. Инмарлы оскисьёслэн кык арня ӵоже кыстӥськись кӧс утён вакытсы йылпумъяськиз. Туннэ ӟуч православной черк Инмар Анайлэсь, дунне чылкыт Мариялэсь кулонзэ умме усёнзэ пусъе. Та нунал 12 бадӟым черк праздникъёс пӧлысь одӥгез. Со ог вакытэ ик куректонэн но, шумпотонэн но тырмемын. Инмар Анай музъем вылысь кошкиз, но со ӧз кулы. Пиез доры инме ӝутскыса, со адями понна ялан вӧсяське. Инмарлы оскисьёс солы пӧртэм учыръёсы юрттэт курыса вазисько. Удмурт Элькунысь йӧскалык лыдӟиськонни та ар пумозь «Фронтысь гожтэт» акцизэ азьланьтэ. Со улсын шаерамы улӥсьёслэн архивъёсысьтызы бадӟым тылож вакытысь гожтэтъёсты, ужкагазъёсты выльдон уж мынэ. Та дырлы вуэмын ни 180 пала ужкагаз. Со гожтэтъёс, красноармеецъёслэн книжкаоссы, справкаос, удостоверениос. Выльдэмын 103 ужкагаз, 18-эз удмурт кылын. Соос вуэмын Можга, Кияса, Воткинск но Шаркан ёросъёсысь. Соос али но лыкто но, вераны кулэ, соосты туж кема лэсьтоно, озьы ук, малы ке шуоно, со одӥг ужез, со одӥг арня но лэсьтыны быгато одӥг гинэ гожтэтэз. Но оскиськомы, ми со вань вуэм ужъёсты калленэн лэсьтыса быдтомы. Ижкарысь Михаил Калашников нимо музейын огъетын адӟытон ужа. Сӥземын со Ижкарысь гравёръёслэн школазылэн инъет сётӥсь суредась Леонард Васев вордӥськем дырысен 90 ар тырмонлы. Леонард Васев — ожгар тӥрлыкъя гравёр. Вераны кулэ, та усточи тодмо дуно кортъёслэсь но соослэн сплавъёссылэсь трос буёло гравировкая кык выль амалъёс кылдытэменыз. Солэн суредъёсыз пужмерлы тупало, ӵапак солэн пужыосыз пуксемын асьме шаерамы поттэм пыӵалъёс вылын. Таин ваньмыз. Иворъёсын сюжетмы выльысь эфире потоз туннэ ӝытазе. Пумиськытозь.